Stehst du auf meinem Kabel? Ja. Schön. So, jetzt hoffen wir, dass der Sound passt. So. Jetzt kommt wieder ganz ein neuer Raum, gell? Shift zum Renner, gell? Boah, das ist schwer. In der brutalen Grafik. Ja, ich mein, das mit dem Licht und so, das haben sie echt gut hingekriegt, aber dafür ist so grafikmäßig ziemlich, cool, ziemlich schlecht. Ah, ich hab voll den hohen Ton. Hab ich jetzt auch grad. Nicht so spielen. Ein bisschen leiser halt. Muss ich halt ein wenig lauter tun. Ja. Ja, gut gemacht. So, was haben wir denn da? Das können wir nicht benutzen. Core System Access. Ja, da werden nimmer viel kommen. Ja, das ist jetzt der Kern der Maschine. Ah! Thomas die Lokomotive. The children dancing. They pulled the children loose from the thresher, or at least what was left. More where that came from, said the foreman, apologizing for the inconvenience. Was? They pulled the children loose from the thresher, or at least what was left. Was ist denn der Thresher? Ist das der Zerstampfer oder so? Dann haben sie die Kinder ausgezogen, oder wie? Oder das, was von ihnen übrig geblieben war, hat er gesagt. Wahrscheinlich. Oh shit. Das wird sicher grauenvoll, wisst ihr. Ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist. Vielleicht müssen wir rein. Oh Gott. Warum ist denn der Raum da? Achso, deswegen. Deswegen. March 15th. Curled into my bunk, all sick and sweat-ridden. They clean my room about me, but I can only hear the voice from within the gentlest of stones. It sings to me in the dream of a great machine. We will build a new world. We built the city of rock and roll. From the ruins of the old, we'll plant flowers in the rotten ribcage. Das war ein guter Bandname. And let them grow to hold the sky from falling. To Hold the Sky from Falling war ein guter Songname. I remember how it whispered to me as we rolled sick and heaving, and I remember when we pulled into Southampton and we both wept, for it was every bit as much a desecration as had been sung to me. And then we came to London, and it sat upon the mantelpiece, and when it went into the house and gathered the servants and set on recrafting them, and then I went into the garden and buried those tiny shattered skulls under the weeping boulders of all the abandons. Und einen kräftigen Applaus für Rotten Ribcage mit Sky from. Genau. Wo kommen wir denn da hin jetzt? Am Pass! Der Lengschwendner Sepp, der Burgermeister. Der Ziegler Fritz. Fritz sowieso. Und der Weber Max. Der Weber Max. Ach, da passiert doch gleich wieder was. Harry, kennst du den Max? Du kennst ihn doch. Kennst du nicht. And when they first said Daddy, my heart was molten, as if blood froze upon the ground were held to the sun and to thaw and slop. And they were inseparable, always together, one soul in two bodies, and my love was all-consuming. I would die for you, I whispered to their sleeping faces, I would kill. I would set this world to ruin to protect you. I have fought through dark tunnels, great engines, the foulest of beasts. I have set my covenant and drained this flood, and I'm come for you now, my darling boys. Okay, lang kann's nimmer dauern. Okay. Ja, weiter kann's ja bald nimmer runtergehen. Ja, Wahnsinn. Stopp! Stell dir vor. No another person. Stell dir vor, du. Alter! Boah, du hast mich gerissen, fuck! Fuck, mir hat's auch gerissen. War doch grad. Ah. Und schwören können, dass jemand hinter uns steht. Boah, bist du deppert. Das scheiß Wasser. Also, ich hab jetzt gedacht, da kommt was runter. Gott, war das knapp. Bist du deppert. War das knapp oder war das deppert? Alter. Toll. Ja, Herzinfarkt schon gekriegt. Stell dir das vor. Ich hab gedacht, da rennt jetzt was runner. Ja. Blödes Kind. Ah, das Herz der Maschine gefällt mir gar nicht. Nein. Oh Gott, das geht ja noch so weiter. Ja, stell dir vor, du rettest die Kinder und musst dann wieder alles zurück. And you came then to London, and you set me upon a mantelpiece, and then you went into the house and gathered the servants, and we set, you and I, on recrafting them, and then you went into the garden and buried those tiny shattered skulls alone. Das hat man doch so gelesen. Von der Stimme her, das war aber nicht der Typ, der immer anruft, oder? Das kann schon sein. Bin mir nicht sicher. Diesmal. Ja, da. Wir haben uns das vorher, glaube ich, nicht eingebildet. Was ist denn da? Bitte haben sie sich den größten Schrecken nicht für den Schluss aufgespart. Ja. Ich will, dass das jetzt einfach so zu Ende geht, ohne irgendwas. Kleine Kinder, Endgegner. Warum knackst's denn da so arg? Ja, weil es da nicht der leichte ist. Was ist denn das? Na, jetzt hab ich aber Angst. For your children, Mandus, to spare them the world you have created for us all. Was sagt er? Ich habe auf euch gewartet. Ja, fahren wir halt ein wenig weiter runter, oder? Also, kein Problem. Boah. Oh Gott. Ah, Gott sei Dank. Das ist die Intro-Melodie. Schau, das ist die Schweinemaschine. Oh Gott. Das ist ja riesig. Hätte man da nicht ein bisschen mehr Tour in das Lied einbauen können? Moll ist das so bizarr. Das sind nicht die besten Songwriter. Dear Christ, what is this place? Warum sag ich das? Oh Gott. Ja, stimmt. Genau, warum sagst du das? Kannst dich immer noch nicht erinnern. Boah, da kann man überall ein wenig laufen. Oh Gott. Das ist bestimmt nicht so Control. Ah, fuck, jetzt muss ich den ganzen Shit einschalten, oder was? Die ganze Scheißmaschine. Die Scheißmaschine. Das ist unter Wasser. A machine for shit. A machine for shit. Amnesia, machine for shit. Oh Mann. Was machst du denn? Ich schau mal, ob er aufnimmt. Ah ja, hat er. Ne? Ja, das war bitter gewesen. Gott. Hätte man wieder zurückgehen müssen. Ja. I tried. I tried so hard. I will uphold my promise. I will always protect them for you. My eyes are your eyes. My heart is your heart. I will rip them loose from this rotten world and set them to burn, all to save them. Was? What? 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 Da, aha, nimm die Leiter mit. 0 Volt. Leiter ist nie verkehrt. Oh. Oh, da geht's auf wieder. Nein, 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 nein. Hoffentlich nicht. Zumindest jetzt. Was, wieso ist die da? Komisch, ja, da wird vielleicht was aufgesperrt. Ja, aber ich will doch nicht da oben in diesen Schacht graben müssen, oder? Nein. Nein, ich mein, vielleicht geht er, wo die Lampe befestigt ist, vielleicht ist es also der. Ah, fuck, ja, du hast vollkommen recht. Das ist sogar so ein Stromding. Kabel. Ja, das wird nicht gehen. Nein, die sind rot. Ja, stimmt. Das ist das universelle Zeichen dafür, dass es nicht geht. Das nicht geht. Oder dass es nicht eingeschaltet ist. Ja. Krieg ich gleich aa en Höwe und dann hammer verloren. Mission gescheitert. You have failed. Genau, Sie sind zu dumm für dieses Spiel. Ja, ich weiß eh, was mer machen müssen. Da den Gang da unten zuerst. Wahrscheinlich. Und dann wieder zurück. Was steht denn da? Rod Control Room. Control Room. Ah. Rod is ein Stab, oder? Stecker. Ah. Der Rod ist der Bassist von die Ärzte. Das ist witzig, ich hab grad Hast du auch grad dran? grad die Ärzte wieder angehört. Also, Und was singen Männer und Frauen, bla bla bla, das Video ist so schlecht dazu. Okay, gibt's wieder was zum Anhören? Ja, da unten sind keine Viecher, hä? Na, das ist gut, das stimmt. Vielleicht ist das echt schon vorbei mit den Viechern jetzt. Vielleicht auch nicht. Ja, aber hier lauter Sachen. Ja. Hey. Oh Gott. Wow. Vielleicht ist das vielleicht mal ein echtes Rätsel, hä? So. Nein, ich glaub nicht. Ein Vierer, ein Fünfer, ein Sechser. Hören wir mal. And they feel no pain. The process is completely humane. Humane, Professor? That we judge the acceptable level of suffering by the human condition? Ask the beggar, Professor. Ask the orphan. Ask the whore. Ask the starving, Professor. The weak, the sick, the filthy. Ja, frag's halt. Ask them to define your humane. Da ist eine Schweinemasken. Aha. War die vorher auch schon da? Da hab ich nicht rumgeschaut. Hab ich auch nicht aufgepasst. Aber dass sie's dort da haben. Ja, das Sonst machen die das immer ein bisschen offensichtlich. Easter Egg. Oh, okay, das ist ein großer Hammer. Großer Hammer. Müssen wir vielleicht ein bisschen was Größeres Wo Blut dran ist. Da geht's auch noch weiter. Boah, du mit deinen Füßen. Also, ich hab gar nichts gemacht. Ja, aber ich bin angekommen irgendwie. Was, meine Füße sind bei mir, oder? Vielleicht sind andere Füße. Oh Gott, liegt da so ein Kind, weißt? Was müssen wir denn da tun? Ich hab keine Ahnung. Oben sind auch keine Nummern dabei gestanden, oder? Wo oben? Also, bei den Hebeln. Wir müssen halt nach Nummern irgendwie suchen. Ja, aber ich probier mal, was passiert, wenn ich ihn Ja, probier mal. Ah, alles einschalten wahrscheinlich. Oh shit, was war das? Ich hab keine Ahnung. Geht's da vorne nicht runter? Ja. Ja, eben. Boah, das ist gruselig. Was war das für ein Geräusch? Oh shit. Du, schau mal halt nach, Harry. Leck mich am Arsch. Oh Gott. Oh Gott. Ah, oh. Was hupft denn der so gleich runter da? Ja, eben, deswegen hat mir vorher die blöde Leiter runtergehauen. Boah, so ein Arsch. Geh bitte. Ja, cool, da geht's weiter. Cool, da muss ich mich ducken, dass ich durchkomme. Was hat er denn jetzt gerechnet? Ja, das ist eine gute Frage. Warum ist da Stirn? Warum ist da Stirn? Oh Gott. Ja, leck mich am Arsch. Aber schauen wir mal. Oh Gott. Ah! A machine. Pipes. Das ist der Compound X. Darf man da jetzt überhaupt rein? Alter, was ist das? Ich weiß nicht, ich vermute mal, dass alle Kolben da drin sein müssen. Und wahrscheinlich, ja. Und du bist gerade einer radioaktiven Strahlung ausgesetzt. Und der ist halt noch nicht drin. Ah, stimmt, ja klar. Das sind die Nummern von oben. Ja, ja. Also das ist quasi der Einser, der, wahrscheinlich. Der da. Siebener und der Sechser müssen eingeschaltet werden. Ja, es kommt und da war nicht offen, das war der Trick gewesen. Oder? Wahrscheinlich. Die Frage is jetzt von den Zahlen, ob's, das hätt von der anderen Seit aa sei kennen, von den Zahlen, aber sehen wir jetzt. Ja. Was das, der eine nicht unbedingt, ich glaub, der andere war einfach net gange, deswegen, weißt. Ich glaub aa net, dass das ein Rätsel is. Ich glaub, dass da noch irgendwas kommt jetzt. Ja, hätt jetzt aa gehofft. Gehofft. Arschloch. Oh Gott. Was, da geht wieder kein Motor, oder? Boah. Ja, das is die Stirn, wo man sagt. Ah ja, dann passt's eh. Und dann muss ich einschalten. Was ist das? Ein grausliches Geräusch. Ja, stimmt, wieso geht denn der net, der Sau? Ah, jetzt. Jetzt fahrt er runter. Die Musik. Ja, das is echt wieder ein Rätsel für Deppen gewesen. Na was, dann können sie gleich bleiben lassen. Ja. Ja, es war schon cool, wenn man so gescheite Rätsel dabei gehabt hätte. Ignition control. Now to find the ignition controls and start the machine once more. Elated, I stride forth upon these catwalks. I'm coming, my darlings. I've almost saved you. Ja, da wird irgendwas passieren jetzt, wenn er die blöde Maschine einschaltet, oder? Die Frage is, was? Naja. Und wo is die Treppe vorher hingegangen, die wir noch gesehen haben? Was für Treppe? Na, wie wir die Leiter runtergestiegen sind, da auf der. Nein, das war die unterhalb von dem, wo wir aufgegangen sind, in den Raum rein. Ah, da. Okay. Da drunter war das. Quickly, quickly, the air is thin. Ja, ja. Their little faces turn blue, Mandus. They suffocate. They suffocate. Du Arschloch. Ich weiß genau, dass du besser bist. Du Arschloch. Was, warum, was? Ja, grün. Wieso ist denn da nur ein zweiter? Weil der vorher auch schon da war. Der haben wir nur einen grünen. Ja, aber der zweite ist rot. Ja. Vielleicht wird er der jetzt. Daddy, Daddy! Ja, shit. Now, Mandus, set them free. Set them all free. All? All free. Ja, super. Ah ja. Treidl rauslassen. Schau mal, was die Leiter da is, nochmal. Da links. Ob's da wirklich aufgegangen oder so. Nein. Wir werden erst einmal das dann da. Aha. Jetzt muss ich zuschauen. Okay. Sehr gut. I live. I breathe again. I rise. I will rise to bleach the sky and still the water. I will spin the world wheel and set the future upon the path to redemption. Where are my children? You promised me my children! My time is come. More pig. More pig! Boys. Alter. Boys. Was ist das? I'm sorry. Kinder. I'm so sorry. Ja. Oh Gott, das ist ja grausig. Das hat jetzt sehr rausgerissen. Zombie-Kinder. Ja, immer als Kind. Das war's, oder was? Da unten, im Ganzen. Jetzt ist vorbei. Mandus. Returning from Mexico, we're stuck again when London's filth, the squalor, the miasma, the rot. We should cut free the dead flesh, allow the spring to heal. Mandus, Saboteur. Ist es jetzt wirklich selber gewesen, oder was? Mhm. Kapiert hab ich's noch nicht. Boah. Was ist das? Ganz, ganz leise. Und warum so brutales Motion Blur? And, emerging, I raised my head to an uncaring sun, and I cursed this world of pain and despair. This civilization built on the ricketed bones of the unfortunate, on the greed and swell of mammon and empire. Cradling a stone egg in my jacket, I kissed my children farewell, and I crawled my way home. Ja, da is e Tür. Was sagt er?